Good evening, gagayem ken kakabsat, na imbag nga rabi iyo. Tatangagundaway kat natig sa ititudo. Praise the Lord for that. Agyaman ta iti Dios kadete tudo nga ti dano nga intendnigan kanya tayo. Ori napigsaman deta kakabsat ket nakkel nga blessing intendnigan kanya tayo. Tatar nga gundaway kakabsat apa sakbay nga rugyanan te iti daytoy nga awisik man iti may sa kanya ita deti 20 viewers ta itata nga gundaway. Praise the Lord. Tingarod for being victorious itatanga gundaway kat intay mat nga rungan or babaen iti panang share at nga link we need to share din kakabsatan mas maawatan damit iti truth. So by the way, shak ni Denmark Benavides for your shak iti MCU itatanga gundaway. And thank you so much for waiting. Sorry kakabsat kadete pinagurayo iti 17 minutes or when tatangar nga gundaway intingaro din pugyanan dito nga aktibidades nga intendnigad kanya tayo. Tatar nga gundaway intingaro din yaban ni Kuya MJ para kadetoy icebreaker. Sublatan kayo. Tanak makita to eh. Thank you. Wait lang kakabsat. Medyo malito lang di basit. Orayin tingarod basit ni Kuya MJ. Yeah. Praise the Lord. Naimbag nga rabi ito mong kalmesa kakabsat ko kini Kristo. Tengarod kadete icebreaker tayo. Welcome brothers and sisters in the Lord. So, the icebreaker tayo kakabsat, you can comment down below kadi answers yo. If possible, ikwayo DJ letter and DJ answer na. Hanga A lang. Dapat adapay DJ kanayon na nga answer. Okay, so praise the Lord kakabsat. Naka-ready kayon? Intang drogyanan for the first question. In what island did the Apostle John wrote the book of Revelation? A. Piatos Island, B. Patmos Island, C. Pato Island, D. Patsel Island. Comment tayo yung kakabsat. Dapat B and example ko man, A the answer mo, ikong pwede Piatos Island, hindi lang B. Okay, reminder lang kakabsat. Sige, praise the Lord. May mga makikita nga comments yan. Okay, ang tamang sagot ay Island of Patmos. So, letter B, makita ija Revelation 1:9. So, praise the Lord. Timuna nga nag-answer ni Brad Roro, insaro no ni Sis Zinya, and may katlo ni Sis Nika Guerrero. Tenga ro din may kadwa nga question kakabsat. Who is the father of David? Who is the father of David? Who is the father of David? Is it Jesse? Is it Saul? Is it Abraham? Is it Daniel? Sige, sabali iti answers nga magkitak dito yung kakabsat. Praise the Lord. It is Jesse. Makita ijay Ruth, Book of Ruth,
chapter 4 verse 20. Actually ado pa iti supporting verses na dito kakabsat, ado pa iti pakakitaan ada pa iti Matthew. Okay, praise the Lord. Iti top 3 tayo kit ni muna ni Brad Romel Cadano, may kadwa ni Sis Nika Guerrero, and may katlo ni Sis Alice Pablo Lorenzo. Tenga ro dun may katlo kakabsat. Kompleto nyo kakabsat deta verse. Galatians 2:20, is it obeying and loved? Be believing and leads, see faith and love, or D smiling and help? Ang ata, it is the answer na kakabsat ko kay ni Kristo. Okay, reveal the answer. It is faith and love. So, the answer na kat, letter C. Okay, top 3 tayo kakabsat ni si Zinia Jane Fabre, ni Alice Pablo Lorenzo, and ni Nika Guerrero. So, praise the Lord kakabsat. Actually, correct yung amin nga nag-answer. Next question. Okay, Romans 8:1. Therefore, there is no blank for those who are in Christ. A, connection. B, confusion. C, contemplation. Or D, condemnation. Ano daw? Anak ano, kakabsat? Therefore, there is no, now, no. Okay, da makikita nga. Answeran. Praise the Lord. It is. Reveal the answer. It is condemnation. Awan iti condemnation nun to those who are in Christ. So praise the Lord kakabsat. Ang at di top 3 tayo ni Zizinia, ni Brad Romel, ni Sis Nika. May kapat ni Ate Marisa. Okay, that is the final. I think that is the final nga questionan. According to 1 John 2:15 and 16, do not love blank or anything in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in them. For everything in the world, the lust of the blank, and the blank of life comes not from the Father, but from the world. Is it word, eyes, pride, flesh? Word, pride, flesh, eyes. C, word, flesh, eyes, pride. Or D, word, flesh, eye, pride. Bimayag. Anak ano? Okay. Praise the Lord. Sige. Reveal the answer, bro. It is letter C. So praise the Lord. It is word, flesh, eyes, and pride. Iti top 3 tayo kakabsat. Ket ni Zizinia, Nika Guerrero, Ria May Ugot, and may kapat ni Shane and Ate Marisa. So praise the Lord kakabsat. Deta iti naglipasan. Deta icebreaker tayo. Thank you. Kadya pinagpartisipar. Iti tumanggal may sa. Madaydayo ti Diyos iti biyagyo kakabsat. Praise the Lord. Brother Mark. Praise the Lord, Kuya MJ. Thank you so much kadete pinang-break mo kadete anaman digiti
pampanunutan itatay by your the icebreaker. Tatangaro nga gundaway, sakbay tayo nga rod nga rugyanan, iti idaydayo ti Diyos inti nga rod agkararag. Let's pray kakabsat, agdumog tayo nga rod, let's feel the presence of our living God. Let's pray. Father God in heaven, we honor and bless your name. Thank you so much for this privilege na binigay niyo sa amin. Even ganitong po yung situation po namin, alam po namin you're always there, feel us, and lead us, O Lord God. And si Kangarod, timang unite kanyami, whatever we are, O Lord God, kat si Katel tuloy na mangdalus iti puso iti may sa kanmaysa, so that we can totally worship you in spirit and truth. Si Kangarod, iti Diyos nga pagkamangan ni, so you deserve all praises. This we ask in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Let's worship our living God by leading us. Brad Alden. Let's set our hearts as we worship our living God by singing this song, Blessed Be Your Name. Let's continue worshiping the Lord, and let's lift our hands as we sing the song Magnificent. Compares. Who compares to you? Set the stars in their place. You calm the raging seas.
came crashing over me. Who compares to you? You bring the morning light, the hope of all the earth is rest assured in your great love. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare to you, Jesus. Where the evening fades, you called for songs of joy. As the morning waves, we your children give you praise. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare to you, Jesus. No one? No one ever will compare to you, Jesus. naimbag amalem yu amin kakabsat, nadanon tayo manan dating agundaway, tapno intayo adalen, iti sasao iti apo. Ket ti pagtutungtungan tayo tata, napauluan, live in the power of the Holy Spirit, when agbiag babaen, ti pan nakabalin ti Espiritu Santo. Sakbay na ti amin nga rod kakabsat, agkararag tayo. Bendito kun managparabor a Diyos, madaydayaw ka. Agyaman kami ti di mamingga nga ayat mo, katangagun daway si kang rod ti agwork kanyami nga maawatan mi dating message mo kanyami ket agtultuloy kadi nga idalan na kami babaen iti Espiritu Santo nga talagang nga maawatan mi, talagang umunag kami ken iti panakaawat iti sasao mo apo nga
after nga mangeg mi detoy agbalin kamot nga change ag maipakat mi o apo no anamon dagitoy nga isurum kanyami. Dito nga ti dawat mi itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. So, live in the power of the Holy Spirit when agbyag babaen iti panakabalin ti Espiritu Santo. Masapul tayo ngamin nga maawatan kakabsat no ana iti full potential tayo kas may sa Kristiyano. Nga haan tayon nga prone iti pagkamali. No ngamin di aduma ti ko na ti tao naklang katagkam kamali nakmet. Actually adda iti inted kanya tayo ni God tapno iti kasta ket haan tayo nga ma-fall kadetoy. Adda iti power inted na kanya tayo. As an illustration, agus usar ka kuma iti Google Map ket adda iti destination ni papanam. Ngem adda isursuro na ka nga pagnaan. Ngem sa bali iti nagnaam. So which means sa bali iti turungam. Kasano nga rod masapol nga ti turungam nga talaga ket DJ isursuro na ka. And ti key verse tayo tatang kadito nga message kakabsat ket masarakan ijay Acts 1:8 wenno Aramid 1:8. Ngem inton umay kada kayo ti Espiritu Santo maikan kayto iti pannakabalin. Da kayto ti mangpaneknek iti maipapan kanyak iti Jerusalem iti entero a Judea ken Samaria aging ka iti amin asuli ti daga. Detoy iti pagsasaritaan ti kakabsat. Iti umuna apunto tayo nga napaulwan, the Holy Spirit is present in every believer of Christ. Ti Espiritu Santo ket adda kadagiti pudpudno a mamati ken Kristo. Ana kadi iti ebidensya nga iti Holy Spirit ket adda iti biag mo. Ti dagiti kadi saom ket makapa-encourage wenno makapasuron, maka-insulto iti others. No kasano ka nga makisarita kadagiti naganak mo, kadagiti kaklasem, dagiti kadom ti trabaho. Isuda kadikit mabless, mabagan iti pinagsaom. Ana iti kanayon mo pala nga panpanunutem. Tay palang kadi wagas no kasano mga ma-entertain iti sin, wenno wagas no kasano mo idaydayaw iti Apo. Kasano ti pinagsungbat mo? No akuti ka kadi ket pabigla pa lang wenno adda iti panagpakumbaba na. Makita nga rod iti bunga iti Espiritu Santo kanya tayo. Kuna na iti Galatians 5:22-23. Ngem ti Espiritu patao din na ti ayat, rag-o, talna, anus, kinamanang asi, kinaimbag, kinamatalek, kinapakumbaba ken kinamanagtepel. Awan ti linteg ang makabusor ka dagitoy. Dito nga ti bunga ti Espiritu nga adda iti maysa nga mamati ken ni Kristo. Ana di kitay challenges nga mapaspasaram nga basbasol. Adami iti trending nga basol nga buraan iti kabataan. Slandering, wenno layman's term marites, pinag-gossip, sexual immorality, addiction, mobile games, wenno iti bisbisyo. Da kadi dagiti iti mapaspasaram. Kung mahaanan nga dapat. Kasi you are a child of God. You have received Christ in your life. Kuna na ito'y Galatians 5:23, and do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption. So, haam mo nga pagladingitin, iti Espiritu Santo, babaan, iti pinang-entertain pa lang, kadagitoy nga basbasol. Anaro ti ubraam kadagitoy nga basol, kasi amom nga iti basol, haan nga makaay-ayo kini God, haan nga makaay-ayo kini Holy Spirit, gapo isuna nga rod ket Holy Spirit. Kuna na jay Colossians 3:5, put to death. Ti Ilocano kuna na tiket nga rod masapol nga iwaksiyo dagiti na indagaan at tarigagay akas iti immoralidad, kinarugit, kinaderrep, kinarugso ken kinaagom. Tati kinaagom may sakita ti panagrukbab iti di Diyosen.
papatayo mo dagitoy put to death. Detoy nga basbasol. Haan niya kayat Holy Spirit uri addaman iti katiting hint laeng manulang nga gramo kuma miligram iti basol. Haan nga pleasing kini God. Kuna natoy Ephesians 5:3, but among you there must not be even a hint of sexual immorality or of any kind of impurity or of greed, because these are improper for God's holy people. These are improper for God's holy people. Improper dito yan, kingka. Anyone who has received Christ has the Holy Spirit. Kas ko natin na santuan ang surat, agayos to dagiti karayan ti sibibiyag adanom manipod iti puso ti siya sinuman ang mamati kanyak. Agflow ti living waters. Kita nga sa unending iti source from the Holy Spirit. Nya kaya tayo nga idyan dagitoy. And iti point number 2 tayo, the Holy Spirit renews your whole life. Napabaro aparswa ti manaig ken Kristo Jesus. So i-review tayo di bagbaga na 2 Corinthians 5:17. May isa abaro aparswa ti siya sino man ang mainaig ken ni Kristo. Naglabasen dagiti daan abanag ket dimtengen ti baro. Namin pinsan anapukaw. Namin pinsanan anapukaw detoy nga biag nga managbasol no inawat mo ni Kristo iti panagbiag mo. Kumbaga napuuranen nagbalin nga dapon di dati nga sika. Ket haam mo mabalinen nga sublyanan. Haamon nga sublyanan. Completely gone. And tataro din we should say no to ungodliness. Hindi ka natay iti power ni God. Kuna natoy ti impakitan ti Dios ti parabor nang agpaay iti pannakaisalakan ti sangkatauan. Isuro na tayo dayta a parabor ang mangiwaksi iti dakes a panagbiag ken dagiti na ilubungan at tarigagay. Iti kasta agbiag tayo a naparbeng nalinteg ken na Diosan iti agdama at tiyempo. Maiwaksi tayo detoy na inlubungan at tarigagay babaen iti tulong ti Holy Spirit kanya tayo. For example, dati managturog ka, turturugam iti quiet time mo. Natangaro din na perming agtarigagay kan, nagaget kan nga dal iti sasao iti Apo. Faithful kan, obedient kan, DJ iti example, say no to ungodliness. Say no kadagitoy nga bisyo, say no kadagitoy nga basol nga magyaw awan king ka. And point number 3, the Holy Spirit empowers you to testify about Christ. No addaking ka iti Holy Spirit, haamon mga gawidan itingiwat mo nga pakaam mo mangibagano sino ni Kristo iti panagbiag mo. Kasi normal dito iti maysa nga Kristiyano. Ibagam no sino ti addaking ka. Alis tumat lang, i-share mo mat lang no sino ti addaking ka. Haan nga komplikado iti pinag-i-share ni Christ. Ngayon, apay nga nadaduma, uray addan ti panakabalin mo, marigatan ka pala nga mangopen itingiwat mo. Dua iti rason, adadig iti rason na. Because of insecurities, ada pa lang iti may entertain mo nga basol. Iso nga awan iti power. And how can you testify about Jesus in your present situation? As a student, professional, or family man, mabalin makapag-testify ka, babalin iti casual talk. Historyam lang no anak napasamaking ka. Kadagiti classmate mo, kadagiti kaopisinaam, kunda dumapay amom. And ore
i-testify mo babaen iti aramid mo. Testify mo babaen iti no kasano kang agbyag. Kas may siyang estudyante, uri hectic dagiti schedule mo, dagiti requirements, thesis, exams, you are still seeking God first in your life. Kasking ka professional, heavy workloads, dagiti ipapaubrada pa lang iti opisina, adda pa lang iti time mo to pursue the Lord, even as a family man or woman. Or adda pa lang oray busy ka iti trabaho, busy ka iti pamilyam, pero agse-serve ka pa lata kini God. Digito itagbalin niya testimonium kanyada. And as a challenge, number 1, addan ti Espiritu Santo iti may saapod no Kristiyano. Agbyag ka nga rod, babaen iti panangidalan ti Espiritu Santo ken ka, iti inaldaw-aldaw panagbiag mo. Number 2, napabaro a parswati mainai ken Kristo Jesus. Nga rod, agbyag napabaro ti puso ken panunot, ket makita dayto iti panunot sao aramid ken iti lifestyle mo iti inaldaw. And number 3, ti Espiritu Santo ti mangted king ka ti panakabalin ang mangipaneknek ken Kristo. Tulungan mo marud dagiti pagayam mo ken sa balipay at tao amam mo damet ni Kristo. Let's pray. Mighty God in heaven, thank you, O Lord, for your words. Thank you for giving us the power by the Holy Spirit, O God. Indeed, we are powerful and we can do all things through you who strengthens us. Thank you for the application that we have in you. We committed all of these things in Jesus' name. Amen. God bless, kakabsat. Praise the Lord. Agyamanak iti message nga gapong kinigad babaen iti life ni Brad Lawrence. Hello kakabsat, okay lang ba dati camera or anything madit connection na? Just free to comment kakabsat. So sakbay nga rod nga itultuloy iti daytoy kakabsat. Yabak nga rod ni Kuya Paul nga mangi-share kanya tayo tinakapinpintas nga damag nga gapuki ti Diyos. Nga rod din dyan, Kuya Paul. Kuya Paul? Naimbag nga rabii kagayem ragsak ken kapya kumati ada kanya payo tatang oras. Kaya't kumadlang idanon kanyayo iti nga mensahe iti Dios. Dayto iti kinapudno ti Dios ket ayat nalinteg nasantuan ken namaraswa. Ket kukwana iti biag. Pinarasuana ti tao tapno maaddaan iti agnanayon nga ayan-ayat a relasyon ken kuana. Ngem daytoy nga relasyon ket saan nga nagbayag gapu iti basol. Takunana iti Roma 3:23 ta isuda nagbasol da ket agkurang da iti dayag iti Dios. Ket ibagbagana dito yung Roma 6:23 nga iti supapak iti basol ket isu ni patay. Adda duwa nga klase iti papatay. Ibagbagana dito Biblia. Dito jay physical ken spiritual nga ipapatay. Dito physical nga ipapatay gagayem ket dito iti pannakaisina iti anges iti tao. Dito spiritual, dito iti pannakaisina iti relasyon ti tao iti Dios kapo iti basol. Nalawag ni bagbagana dito Hebreo 9:27 nga lahat ay hukuman. Tan ituding amatay ti tao iti maminsan ket kalpasan na hukumen iti Dios. Ket ayan na nga rod iti pakaukuman iti tao anatay iti physical ken spiritual. Kunana iti
paltiing 21:8 ngem nakabutbuteng tu ti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti nadirep, dagiti mamapatay, dagiti mannakimalala, dagiti managanito, dagiti agrugbab kadagiti jujusen, ken amin nga ulbod, agyandan to iti danaw iti kumilgilayab nga apoy ken asopre, nga isu iti maikadwa nga ipapatay. Ngimita, kayat iti tao nga may asideg manen iti Dios, isu nga nagaramid dadagitoy iti wagas tapno maisubdida iti relasyon da iti Dios. Ana dagitoy nga uburaen da, panagaramid iti nasayaan, panagsingsingpet, panagadan, ken pagka-religyoso. Nasayaat unay dagitoy ngem saan nga isu iti makaisubli iti naperdi nga relasyon iti tao ken iti Dios. Akas kunana iti Efeso 2:8-9 nga tagapu ti parabor ti Dios isalakan tayo babaen iti pamati saan yo nga insalakan ti bagiyo gapu iti inaramidyo. Insagot kada kayo iti Dios ti pannakaisalakan nyo tapno awan iti mangipasindayag iti daytoy. Gapu ta ti Dios ket managayat nagaramid iti solusyon tapno maisubli ti naperdi nga relasyon ti tao ken kuana. Akas kinunana iti 1:3-16 gaput iti kastaunay a panagayat iti Dios ti lubong inted na ti bugbugtong anak na tapno siya sinuman a mamati ken kuana saan amatay no diket agbiag nga agnanayon. Ito na mismo ni Jesucristo iti 1:14-6 nga siak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan makapan iti Ama no dimag na kanya insungbat. Adda tallo a kinapudno nga pammatyan maipanggep kini Apo Jesus. Kunana iti Marco 1:1 nga ni Jesus anak iti Dios. Iti umuna Pedro 3:18 na minsan anatay ni Kristo ang maipaay iti amin tapno mapakawan dagiti basbasol kayo. Natay ti nalinteg a tao gapu kadagiti nakillo tapno yasideg na kayo iti Dios. Napapatay iti bagi ngem napagungar iti espiritu. Anya ti kayat nasawen iti napapatay iti bagi. Ni Jesus a Dios nagbalin a tao na ilansa iti cross. Amin arigat tuok ken insulto nga dusa para kadagiti mga nagbasol a tao tinakam na amin dagitoy ket babaen iti dara or dara na nga nagayos iti cross nabayadan amin nga basbasol iti tao. Iti may katlo makita iti umuna Korinto 15:3-4 nagungar ni Jesus iti may katlong aldaw tapno mangipaneknek nga isun na ket Dios. Nalpan iti solusyon iti Dios. Anyamet nga rod iti kasapulan nga aramiden iti tao. Kunana iti 1:5-24 ti sa sinuman nga dumngeg ken mamati iti Dios Ama on ken Jesus maaddaan isuna iti biag nga agnanayon sa anton ang maukom ken nalasat nan ti patay ken iti biag. Detoy iti kinana iti paltiing 3:20 nga dinggem addaak nga agtaktakder ti ruar ket agtuktuk-tukak iti ruangan. No adda makangngeg ti timek ko ket tukatan na ti ruangan sumrekak to iti balay na ket agkalanglang kam to amangan. No pudno amamati ka
awatem daytoy nga imbitasyon ni Jesus. Tapno maisubli iti relasyon mo iti Dios. Kasano? Kunana iti Roma 9:10 nga tanno babaen iti panagsao ipaduyak-yak mo ni Jesucristo nga isu ti Apo ket patsem ti pusom a pinagungar ti Dios. May salakan kanto. Tababaen iti puso mamati tayo ket mapalinteg tayo iti Dios. Babaen iti bibig ag ipaduyak-yak tayo ket may salakan tayo. Adda dua nga rumbeng nga aramiden tayo gagayem. Umuna ipaduyak-yak babaen iti bibig tayo nga ni Jesus ket Dios ken mangisalakan iti biag tayo. Ken may kadwa na impapuswan a pamati. Ket no mamati ka agdesisyon ka babaen iti maysa a kararag. Inaramid ko met dito iti nga kararag ket anya iti linaon na dito nga kararag kayem. Umuna aminem nga sikaket managbasol ket agbabawi ka. May kadwa mamati ka nga ni Jesus anak iti Dios natay para kadagiti basbasol mo ken nagungar iti may katlo nga aldaw ken may katlo awatem ni Jesus akas Dios ken mangisalakan iti biag mo ken nagyamang ka iti pamakawan kadagiti basbasol mo iti baro a biag nga agnanayon ken kastamit ten iti Espiritu Santo nga inawat mo. So dawatem amin dagitoy itinagan ni Apo Jesus. Awisin kayo kakabsat nga agdumog ta kumararag tayo. O Diyos sa mga na inlangitan, madaydayaw itinagan mo, agyamanak iti naindaklan nga ayat ken parabor mo, at tuyak si pakumbaba nga agdawdawat pamakawan mo. Aminek nga siyak ket managbasol ket pagbawiyak amin digitoy. Mamatiak ken Jesus nga anak mo natay ken nagungar iti mikatlong aldaw tapno mapakawan amin na basbasol ko. Ngarod loktak ti puso ket awatek ni Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan iti biag ko. Nagyamanak ti pamakawan mo ti baro a biag nga gunayon kastamit ten ti Santo Espiritu nga naawat ko manipod ken-ka. Amin digitoy ket inak italek ken iyaman itinagan ni Apo Jesus. Amen. Di tangar kakabsat iti ebanghelyo iti Apo ket agyamanak din kay pinagdingeg. God bless everyone. To God be the glory. Thank you, Kuya Paul. Iti pinang-share mo iti nakapinpintas nga mensahe iti Dios. Tatawag nga gundaway. Intay nga rod itultuloy nga amwen nga sin Jesucristo iti pinagbiag tayo. Agtultuloy tayo. Pabaen ka digiti aktibidades nga intinigad kanya tayo. Because the Holy Spirit give us power. Ket inikan na tayo iti power nga agaten iti daytoy. Dako matatang gundaway kakabsat. Lifeline every Wednesday, 6:15 to 7:15 p.m. So, praise the Lord. Let's continue. Ora, tututo kakabsat. Ora, anyaman iti paspasamak. We need to become faithful in the Lord. Kasi dati iti way tanon da tayo grow pa spiritually. May kadua kakabsat, dati lifeline topic review. Contact yun lang ta, digitay nang invite kanya yun, na digitay schedules na or mabalimot everyday. Hanlang nga di schedules dati pinagbuyayo. Ag-start dati iti Thursday patinggana iti Tuesday. So tanong mas maawatan nyo pa or mas maamiris tayo digiti mensahe iti Dios ipinagbiag tayo. And then may katlo kakabsa dati DIPF mapaspasamak iti daytoy every Saturday of the month. So
Kadati Sabado kakabsat. Praise the Lord for that. As for your action lot dagiti leaders yan kakabsat. Kasi ano yung venue, anong oras, ken ano digiti kailangan tayo nga i-prepare. May katlo kakabsat dati Freedom in Christ. Talpas ikay di May 28, ito 2 months ito no June. Tan ano dati June kakabsat. So kita antay ti date na tanan haantay nga mayaw awan tan updated tayo. June 25 kakabsat. June 25 March kita yung pahangan naka EGR no kahit yung pag EGR kahit yung pang ma-meet or karoon iti freed in Christ. Mabalin nyo dati kat way tanong mas maawatan tayo dati freedom nga agapo kini Hesus Kristo. May ka 5 kakabsat dati Sunday worship service tayo papaspasamak iti 8:30 to 10 AM kakabsat in Jacob Building Lawag adati face to face tayo dito ken adamot iti Facebook live tayo and YouTube. I highly encourage you kakabsat no, mas may mayat na schedule tayo for face to face. Sa mga SOL class, sa mga naka-enroll dito kakabsat, be faithful. For now kakabsat is you need to form your cell. So nadamot iti topic yung kasano a form but we need to be faithful. Ask God kung paano gawin ito. Praise the Lord for that. Itatangar nga gundaway. Intay nga ro din iti closing prayer tayong kakabsat. So sakbay tayo nga ro nga closing prayer kakabsat. Encourage ko lang kanyayo everyday dapat adadata dete Holy Spirit nga mang-reveal kanya tayo. Tatanong na iti nga ro agkararag. Let's pray. Let's bow down our heads. Father God in heaven, we honor your name, we praise your name. Thank you so much. Iti dito nga mensahe nga intad mo kanya mitatang gundaway. Babaen ko Espiritu Santong katadaan kami iti power not to disobey you but to obey you, O Lord God. Kat si kangaro ti pagsabmitan me, O Lord God, awanin sa body. Kat atangaro nga gundaway, fill us, O Lord God, with your Holy Spirit so that we can totally guided according to your will, not in the will of this world. Maraming salamat po, O Lord God, sa mensahe niyo po ngayong araw na ito. Continue, O Lord God, na itong mensahe niyo po ay hindi lang hanggang ngayong oras na ito, kundi every day, every moment of our life, kat maibiyag mi, ken mai-share mi matitipada mi nga tao. At yung nga rin, dawat mi itinagan ni Hesus Kristo nga po mi. Amen. Tayo nga rin din kakabsat, kada ito yung closing song, babaente, pinang lead kanya tayo ni Brad Aldrin. So, sakbay iti closing song kakabsat, mabalin nyo i-chat, nagitili ng invite kanyayo, ng chat kanyayo or ng share kanyayo dating link, tandon mas pagtutungtungan nyo pa DJ about DJ challenge nga intinigat kanya tayo. So, let's do this closing song. Let's sing this song. Lord, let's set our hearts as we worship our living God by singing this song, Blessed Be Your Name. Blessed be your name.
darkness knows Lord, still I will sing. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Give and take away. You give and take away. My heart will choose to sing. Blessed be your name. Give and take away. You give and take away. My heart will choose to sing. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name.